Hello. こんにちは。Ki クリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。さて、今日も始めていきましょう。What is the topic for today? Okay, today's topic is flipping. Flipping your drawings to one, to help you increase the number of poses you can get from your drawings. And also, to increase your visual library. はい。今日は反転ですね。フリップがテーマだそうです。で、皆さんのポーズの数が、ストックが増えるよっていうこと。そしてもう一ついいことがあります。それは、ビジュアルライブラリ記憶の中に格納しておけるですね、ポーズだったり、形の、メモリが増やせるっていう、この二つのいいことがあります。Okay. So, when you guys you're drawing and sometimes, you might find yourself, like being short on ideas, like, you keep on doing like the same kind of like stale poses or the same kinds of like stereotypical poses over and over again. A good way maybe to get out of that rut is to invert your drawing, and from the silhouette you can actually get a brand new pose out of that. はい。ドローイングをしていたりとか作品を描いてると、なんかちょっといつも同じになってしまうなとか、なんかもうちょっといいアイデア足りないな、どっかから出てこないかななんて思う時があると思います。そういう時はですね、いつも描いてるポーズをシルエットにしてしまって、それを反転させると全く新しいポーズが浮かんでくることがあります。今日はそのやり方をご説明します。Okay. So actually, you know what? I'll just jump right into it actually, and I can demonstrate for you. And I'll talk a little bit as we're going along. はい。では、デモをご覧いただきながら説明していきます。Okay. So, all right. So I'm gonna draw a figure here. はい、今ここに人物を一人描いております。Okay. Now, when you're drawing and you are as you're drawing the figure, one thing that's really important, you want to make sure that overall you want to have a very clear silhouette when you're drawing. でこれは今、キー先生、頭の中から書いてるわけなんですけれども、人を何かのポーズで描くときに大事なことがあります。それはシルエットがクリアであるっていうことです。Because one thing's for sure, that this little trick I'm going to show you doesn't work very well if, let's say, if like arms are being on the same line as the torso, so we can't really read like what the action is. はい。で、今からお話ししていく tips っていうのはシルエットを使いますので、シルエットがはっきりしていないとちょっとうまくいかないんですね。例えば、胴体と手が重なってしまったりとかすると、もう手がどこにあるかがわからないので、そういったポーズではなくて、ちょっとシルエットのはっきりしたポーズを使うようにしてください。Yeah. I mean, that's just a basic thing in terms of drawing the figure. You should always try as best as possible to make sure like you have like clear silhouettes. That way, so your audience doesn't have any confusion in terms of like what the pose is all about, or like what is the story that's being told in that pose. はい。これは今そういった反転っていうのを使いますよっていう前提なのでシルエットをはっきりさせてくださいとも言いましたけれども、基本的にどんな作品を描くときにでもポーズっていうのはとっても大事だと思っています。で、鑑賞する人が見たときに、あれこれ何してるんだろうとかっていうポーズよりも、この動作を表してるんだなとか、こんなストーリーを伝えてるなっていうのがはっきり伝わってくるポーズっていうのはやはりいいポーズじゃないかと思います。Yeah, so always make sure that you have clear silhouettes, and it's kind of like the thing to say like in illustration or in animation, but you always want to make sure that your drawings that they read. That's something they always say over and over again. That it has to read. It has to read, meaning that it has to be clear to the average
the average person on the street, to know what this is all about. There should be no confusion about what's happening. はい。しっかりポーズを読み取れるようにしましょうなんて日本語に変えるとそうなるかなと思いますけれども、そのポーズがリードできるっていうのが大事だっていうふうに言われます。そのリードできる、読み取れるっていうのは何かっていうと、どんな人にでもこの絵を見せたときに、この絵はこういうことを表しているねとか、これはこういうことをしている人のポーズだねとか、このポーズっていうのはこっちを向いてて、手はこんな風になっててっていうのが、しっかりと、どんな人にでも見て取れるっていうことが、クリアなポーズ、いいポーズって言われるポーズだと思います。Okay. So, I'm almost done laying this in, but I'm gonna show you something in a second. Okay. はい。大体出来上がってきました。大体のパーツがね、腕とか足とか胴体、あとは頭も描けました。Okay. Actually, before we actually get down into these videos, Son and I always ask me like what the topics are that we're going to discuss, and I told her I was going to talk about flipping today, and she asked me, is it important to know anatomy, for this to work. はい。で、このトピックの、収録をする前にいつも、だいたい今日はどんなトピック話するのとか、次のトピックは何なんて聞いたりとかするんですけれども、その話をしてるときに私が、キン先生に、じゃあこの、フリッピングっていうことをするためには、アナトミーの知識は必要なのっていうふうに聞いたんですね。And, well, the truth is, to a certain degree, yes, you have to know a little bit of anatomy for this work. But if you want to be successful at figure drawing, you are going to have to know some basic things about the human body, for you to be able to not have any sort of like obstacles to when you're trying to draw the figure. で、ある程度は知ってた方がいいよっていうふうに答えたんですけれども、でこのフリップっていうテーマに関わらず、人物を描くっていう時には、これどういうふうになってるんだろうっていうような、疑問を持ちながら描くよりも、しっかりアナトミー、しっかりと言いますか、ベースとなる知識をつけた上で描いていると、自分が何を描いているのかっていうのがはっきりと分かってくるので、ある程度のアナトミーの知識っていうのは必要だと思っています。Right. So, I know for some people, like when, they're beginners or whatever, that anatomy can be a little bit intimidating. And people and a lot of people, I'll confess, when I was young, you do everything in your power to try to get around it, I don't know, faking it or copying some other artist's design for anatomy, but it's just it's a basic thing that you're a basic tool that you're going to need in order for you to be successful, because that's the main thing is you want to be able to draw without any sort of like obstacles in your way. アナトミーっていう言葉を聞くと、それ難しいんでしょとか、大変だよね、勉強するのっていうふうに思う方もいらっしゃると思いますし、あるいは、このアナトミーの勉強はちょっともう大変そうだから、それはなるべくやめといて、ちょっとうまそうな人のとコピーしてしまえばいいやっていうふうに思う方もいらっしゃいます。なるべくもう、勉強っていうことを避けようっていう方もいらっしゃるんですけれども、もうイラストを、特に人物のイラストをしっかり描きたいなと思われる方は、どっかでやはり勉強した方がいいと思うんですね。で、そうしないとどっかでまたその成長の妨げになると言いますか、しっかり分かってないところがあるなっていうのがいつまでも送りになってしまうっていうことになると思います。本当にね、どんなに細かいところまで突き詰めてっていうことではないと思うんですけれども、人物を描く上で自分が必要だなって思ったところの知識についてはつけておくことをお勧めしております。It's kind of like when your mother told you like to eat your vegetables, and you don't want to eat your vegetables, but
there's a reason why you have to eat your vegetables because you need that to grow up, and to be big and strong. So, think of things like, knowing basic anatomy is like part of like the vegetables you're going to need, so you can grow up and be a big, strong, mature artist. はい。でよくね、ちっちゃい時にお母さんに野菜もちゃんと食べなさいなんて言われたことがある人いるんじゃないかなって思います。それはお母さんを意地悪してるわけではなくって、健康にすくすく育ってほしいって、そのためには必要な栄養だよっていうことで、ちゃんと野菜も食べなさいっていうふうに言ってると思うんですね。なので、人物画を描くためのアナトミーの知識っていうのは野菜のようなものだと思って、ぜひぜひ吸収してみてください。So, okay. So that being said, all right, I think I have the basic lay down for it. So I have this female hero. I don't know, she looks like she's in some kind of story. She looks scared, but someone that we wanna root for. That she's running it away from something. So I think that's pretty clear, right? なんかちょっと怖いもの見つけて、そこから逃げたいなって思ってるようなそんな瞬間を描いてみまして、そんな風に見えますよね。ちょっとこうヒーロインみたいな女性になっております。Okay, and all the basic things are here in terms of I guess a dramatic pose, which I'm going to talk about more in another video, which is some key points, like you want to make sure that one, you want to have a feeling of weight, so so like you offset the weight, to create a feeling of tension. はい。別のビデオでもうお話ししたと思いますけれども、今のこの女性のポーズがですね、ちょっとこう緊張してるような感じが出てると思うんですけれども、まず一つその理由っていうのがウェイトですね。両足に均等にウェイトがかかって立った状態よりも、どちらかに偏っている方が、その面白さ、ドラマ性が高くなります。Okay. If as much as possible, you try to twist the body as well. それから胴体も少しひねりを入れますね。Okay, and and again sorry, not again, but the legs, are slightly spread apart. Now I didn't spread them apart that much because it's a female. Because the more you do that, it starts to look more like a male kind of hero. But basically, I spread them apart so so there's a feeling of action, and of course, like the arms are also spread apart clearly too. So one, it gives a feeling of drama, but also two, it also helps support the silhouette to be clear. はい。で、もう一つこの、ドラマを盛り立てている要素が足が離れていること。あと手もしっかりと左右に離れてますよね。でもちろんこれはドラマチックなポーズ、ドラマを盛り立てる、あるいはドラマを語るポーズでもあるんですけれども、もう一つ重要な要素としてシルエットがクリアになるっていうメリットがあります。Okay. So fine. I mean, this can work for some scenario, but it's like, wow, I keep on drawing this same kind of pose all the time. I need to get like a new pose or a new idea. で、これをこのまま書き進めてもいいわけなんですけれども、なんかまたいつもと同じようなポーズになっちゃったな、もうちょっと新しいアイデア欲しいなって思う時もあると思います。Well, I'm going to show you something you can do, which is, all right, I'm going to outline. I'm going to do this very, very rough because actually, I don't have to be so specific with it, but I'm going to take the outline, the silhouette of this character. Sorry. はい。今それで、じゃあどうしたらいいのかっていうところを実演してるんですけれども、キー先生、今この女性のアウトラインをずーっとなぞってます。そんなに頑張って、タイトにはなぞってないんですけれども、シルエットをしっかり取れるような形で、なぞっている感じですね。Okay. So, and again, this would not work as well if her legs were like on the same line and her arms were like both of them were like really like in front of her torso. This would not work so well. So again, to stress a point, my point about making sure you have clear silhouettes. Right. はい。で、これ、やはりさっき申し上げたように、足が揃っていっちゃったり、
いたりとか、腕が胴体と被さっていったりとかっていうようなポーズだとうまくできないので、こんな風にですね、こう開いた感じで。Okay. All right, so I've outlined her and I'm going to fill this layer here, right? そうすると、この今なぞったシルエットができました。黒で塗りつぶしますとこんな風に見えますね。Okay. And then I'm gonna ghost this down just a little bit so I can work over it. Okay. Maybe like that. Okay. 黒のままだと上から何も描けないので今グレーにしました。Okay. All right. And from here, I can start working in well, first of all, let's just take a look at this silhouette just for a moment. If I wasn't drawing and if I was tempted just to start this video with just the silhouette, but I wanted to draw it just to really illustrate how this works. But if this was like the first image I was to show you, I'm pretty sure you guys will be clear that it's a female. And some sort of like moving or running kind of pose. はい。今はね、このイラストのシルエットを描く工程を見せてしまったので、皆さんもお分かりだと思いますが、もしここからビデオが始まったとして、このシルエットさあ、見てくださいって言われたら、皆さん、おそらくこれが女性だなっていうことはすぐわかると思います。とか、この人は何かこうちょっと驚いている、あるいはどっかに逃げようとして走ろうとしているところだ、みたいなイメージが浮かぶんじゃないでしょうか。Now offhand, our natural inclination is we see the silhouette, we usually tend to think of the part that we would interact with first to be facing us. So most likely we probably think she's running towards us, right? はい。それからこれシルエットなんですけれども、おそらくこの見た瞬間に思うことは、この人は自分たちの方に向かって走ってくる。顔をこっちに向けているだろうっていうふうに思うと思います。But actually what I'm going to do, I'm going to work it so that she is facing away from us. はい。でも、今からやりたいことは、彼女が向こうを向いてるっていうシチュエーションを描くことです。Okay. So, fortunately, the silhouette is clear enough that I can just go over it. Now yes, again, I do have to have like some understanding of anatomy for this to work well, because I have to know like what connects into what, obviously. But again, but having a sense or understanding of anatomy is going to give you the confidence not to worry about those little things. はい。で、この後ろ向きの人にして、こう書いているわけなんですけれども、このラインを重ねていくときに、先ほど申し上げたこのアナトミーの知識っていうのが生きてくるんですね。このパーツが何のパーツであるっていうことで書いたかっていうのも分かってますし、反転させたとはいえ、この関節はこことつながっているぞっていう知識もあるので、ここはこのパーツだよね、ここはこのパーツだよねっていう形で、簡単に書き加えていくことができます。Okay. So I think it's starting to read a little bit already, that, what was in the front and now, sorry, what was in the rear is now facing us in the front. で、先ほどまでは、前向きだったものがだんだんもうこれで、後ろ向いてるなっていうのがはっきりわかるようになってきたと思います。And, the cool thing is, yeah, we're getting a whole new pose here. で、先ほどと全く同じポーズっていうよりはですね、全然違うポーズが描けてるわけですよね。さっきはこっち向いてましたから、手が前でっていう形ですけれども。And, again, when you work this for yourself, you don't have to be a slave to the silhouette for this to work. I'm just using this as a guide. I don't have to, trace it exactly. Again, I guess that's why it's important to have an understanding or confidence in terms of anatomy. So you don't have to
rely on it as a crutch. はい。で、これ、先ほどシルエットを作ったわけなんですけれども、必ずしもそのシルエットを 100% 活かして正確にっていうことではありません。これはもう単純にそこから、違うポーズを作るためのエクササイズですから、このアナトミーからしたら、このパーツはここにあるよね。で、それはこっちを向いてるよねっていうような形で線を描き足していけばいいわけで、シルエットを活かすというよりも、シルエットをこうヒントにして、また新しいポーズを作るっていうふうに考えてください。Yeah. I guess if I didn't make this clear, but before, the other good thing about this is that, this is a good drawing is seeing. Really, when we draw, we don't draw we don't draw with our hands. Of course, yes, we are using our hands, but the real tool that makes it work is our mind. It's our brains, and that's what we're really drawing with. So in terms of this is also this is just a really good exercise for us to exercise our ability to see when we're drawing. はい。ドローイングっていうのは、こう手を動かしてもちろん描いてるんですけれども、手を動かせば描けるっていうものではなくって、ドローイングをするっていうことは、しっかり見るっていうことだったりとか、しっかり理解するっていうことだと思います。で、このシルエットから描くっていうことは、手をただ動かすんじゃなくて、ここはこうなってるよ、ここはこういうパーツだよ、これはこっちを向いてるよ、みたいなことをですね、脳みそを働かせて、理解して、この人体を組み立てていく作業にもなりますので、そういったエクササイズにもとっても役立つ楽しいエクササイズだと思います。Yes, it is楽しい. It is fun. 本当に楽しいです。私もさっきちょっと真似してやってみましたけれども、すごく楽しいので、ぜひぜひやってみてください。Yeah. Another thing, the things that that sometimes might be difficult or intimidating or scary, the best cure for that is to make friends with it and make it fun. まあ難しそうだなとか、こんなことできないんじゃないかなっていうふうに思って手が出ないっていうことあると思うんですけれども、まあとりあえずやってみる。そして慣れる。で、楽しむっていうことが大事かなと思っています。Okay. All right. So I think I can stop here. I think that's clear. Yeah. どうでしょう。だいぶクリアな、わかりやすいポーズになったと思います。I think that can work. So here it is. Here's my new pose. はい。これで新しいポーズ一つできました。どうでしょう。いい感じだと思いませんか？ Okay. As compared to the original one, which was, is it selected? Sorry. Which was this one. オリジナルですね。So oops, sorry. There we go. All right. Okay. So yeah, you could say, well, I just reversed it, but hey, it's kind of cool. I have another pose in my visual library now that I can use for some other situation. はい。反転させたっていうところが出発点なんですけれども、新しいポーズができたし、こういう風な書き方、あるいはポージングがあるなっていうような新しい、ライブラリーが頭の中に入ったんじゃないでしょうか。Yeah. So this is something you guys should work out for yourselves and just have fun with it. Try it out. See how it works. はい。どうぞ皆様も自分で描いたキャラクターにこれやってみてください。単純にシルエットを取って反転させて、新しいポーズとして描き直すといった形ですね。はい。お楽しみください。Yeah. So, and again, okay, fine. I know a little bit of an anatomy, and I have a little bit of mileage in terms of drawing, so I can pull this off. So, for you guys, who are beginners, don't be intimidated, by the anatomy and all that kind of stuff. You can do this with very, very simple stick figures. And I think you see me use stick figures or like the rice bag
character, you can use that, as your basis, like to making a very simple character, and you can still do this drill or this exercise of like flipping it over. It'll still work. はい。で、今日のサンプルっていうのはちょっとしっかりした女性の全身を描きました。で、キー先生はドローイングに関しても、あるいはアナトミに関しても知識がね、あるので、これはちょっと難しそうだな、自分にはまだ早いなって思って見てた方もいらっしゃるかもしれません。でも、このフリップ、反転させるっていうテクニックはもうどんな簡単なものでも使えます。例えば、棒人間でも反転させてみるってこともできるだろうし、ライスバッグくんも、米袋くんですね、も反転させてみるってこともできると思います。もうどんなことでもいいので、チャレンジしてみる、試してみるっていうのはとっても大事だし、またそれを楽しんでいただければと思います。Okay, so with that, I'm gonna pause for today. So, if this was helpful or interesting for you guys, please let us know. Leave a comment below. Hit the like button. Okay, subscribe, and yeah, please leave a comment and leave some questions. Let me know. If this is working for you, or if you have some questions for some other tips in the future. はい。どうぞこのビデオをお楽しみいただけたかどうか、いいねボタンで教えてください。あるいはコメント、質問もお待ちしております。また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。All right, guys. See you all next week.